La Santa Pasqua. Ecchece a Pasqua. Già lo vedi, Nino? La tavola è infiorata sana sana d'erba Santa Maria, menta romana, salvia, perza, viole e rosmarino. Già so' pronti dall'antra settimana dieci fiaschetti e un bon baril de vino. Già pe' grazia de Dio fuma er cammino pe' celebrà 'sta festa alla cristiana. Cristo è risuscitato allegramente. In 'sta giornata nun s'abbadi a spesa e nun se pensi a guai un accidente. Brodetto, ova, salame, zuppa ingresa, carciofoli, granelli e rimanente tutto alla grolia de la Santa Chiesa.